Tu as entendu dire que tu pouvais entendre son souffle lorsque sur une plage silencieuse tu tendais l'oreille. La dame du fleuve est née une nuit très longue de tempête. Le soir de sa naissance, il faisait si chaud que dès son éveil au monde, le bambin fut présenté à la lune et nettoyé à même les cordes qui tombaient des nuages. Né prince des étoiles, la dame du fleuve fut élevée loin de son peuple, cachée dans les tours et les cours. Son éducation visait à en faire un roi digne de succéder à son père, Neptune. Auprès des chefs de guerre et des maîtres d'armes, on apprenait à l'enfant l'oppression et la ruse. Bref, comment être un homme. La dame du lac préférait jouer. Seule, elle fuyait ses obligations et trouvait refuge au bord d'un cours d'eau fuyant. Rigole dissimulée, l'eau qui s'y berçait avait la couleur du jade et chatouillait les doigts dodus de l'enfant. La reine avait un jour trouvé son enfant, les pieds dans le courant, et cette vision candide l'avait fait sourire, puis pleurer. Lorsque le roi l'apprit, il devint furieux. Le petit ruisseau, dont la dame du fleuve était tombée amoureuse, fut exilé, envoyé loin, à l'autre bout du monde. Le chagrin au cœur, la dame du fleuve continua son éducation et puis prit fonction aux côtés de son père. Menant guerre après guerre, pleurant la défaite de ses alliés comme de celle de ses ennemis, elle cherchait à travers les territoires conquis à retrouver son petit ruisseau, probablement maintenant grand. Un jour, le roi tomba malade et on annonça à la dame que ce serait son tour de devenir souverain du royaume. La dame du fleuve s'endormit ce soir-là, dévastée, triste, inconsolable. La nuit, elle fut réveillée par un murmure, le bruit d'une vague lointaine. Son chevalier, son ruisseau. Elle sauta par sa fenêtre, déboula la montagne et les nuages de son royaume, puis s'envola en direction du bruit. Au loin, elle le perçut. Elle l'atteint, le cajola, puis s'endormit en son creux et cristallisa et resta endormi au fond de ce ruisseau, maintenant rivière, maintenant fleuve. Celui-ci protégeant sa bien-aimée